Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। Allar kudurotittún añáráre endilla uggúa lidar bokcíc goijjé, zibár mofator mazé honíkkar wahám gumanor nuaccíl de 8 bosóror bútore, ettór ekkán yíñce añáráre Allah bokcíc goijjé. Ibáre honótte añára nobóillum, ibálla dua goijjúm fas. Dui nomboror mazé añáttu baiththá ekkán hotá hoitó mone hoór, duniyair mesal di. အချိန်ရှိကိုက် လုံ့လစိုက်ပါ။ Thaim táite thaimoré kodor gorá foré. Eén ekkán thaim accíl, 1905-or háidhot, Yakhai Miyane Maundaw Butidong hoóde iín musolmanor cánda accíl. 14 zon fulic Butidong miyunot accíl, 45 zon Longting Maundaw Negra Zongot accíl de thaimot. Añárattún 500-or uore mujahid accíl. Thaim ibáre añára kodor nogorí, zendilla 1990 mazé Malaysia mazé OIC country Doctor Mahathir Mohamad hoódde, Taga bái así, ó mazé 50 hátan háliya hotá yián uiththé tolla hoóidde. Ó musolman country ókkol, Middle East or mazé tuáñráre Israel edde hanaibó, Ju ókkole tuáñráre edde hanaibó, tuáñra sósise musolman bono goi, zomanaye tokaza gorí de endilla lanna kaiye ókkol banaibálla cesta fikir goró goi. Amerikaye ziwa lanna banaite thaimot tuáñra sirhan no banaile, dutora findi findi gaddi gaddi boi táile, eddin Baitullah darabi háliya di Benjamin Netanyahu singo goijje Baitullah gorong ayaime, paime hoibo. Te tolla añárattúno mesal duniyan di, eén ekkán golden chance Rohingyattu foóñijje 8 bosóror bútor. Endilla fantastic uggúa honorable leader bái. Yar baade Bama biyore saile, ducmon, dustó dunuwa ducmon boni giyé de eén ekkán mouka faiyí. Ar zon añárattú ground or mazé añárar brother ókkol, añárar yonga, biga, lega brother ókkol accíl, beggún unity platform ot accíl de thaimot. Aijja añára dhail hé hé, soil hé hé, thansi gorí gorí, zibon songsar yián félai di, añárar zindigire zodi añára borbad di félai di tákile, time and tide wait for no man. အချိန်နဲ့ ဒီရေဆီ လူကိုမစောင့်၊ ဘယ်တော့မှ ဒီအချိန် ထွက်မလာဘူး။ Allar waste, Allar waste, añára keén goijjúm de, ခု စင်ကာပူ ခု ဖန်တီးခွင့်ရှိတယ်။ ကမ္ဘာ့ကုလသမဂ္ဂဥပဒေ, international law, zar zar mukoddor tokdirore zete banaibálla kore asé. Aijja só Rohingya keén óiye? Borma military tungguille Rohingyare muntu der. Mog bagiye Rohingyar fuain hodún dóri ainiyóre fai, mofaime nugofaime. Eén hoilé ítarattú mara forer. Añárar fua brother zaiyóre muntu diyaile muntu honnún deker? Rohingya, Allahu Akbar. Duniyair mazé military estemal goille Rohingya ti cúndor niye tebelor. One bazi ókkol, Moge estemal goille nuailla, Rohingyare dai uggúa dóri ere hoó de piyo, mo piyo, mane piyo, bai de belaime. Tension bra farar, beggúnottú hoó forer no ze, ó Mog maijjé de, añára Rohingya no, e hoó forer ne? Mojbur ói giyé de thaim yiánot. Añára keén goijjúm? Añárar tokdir mukoddor hoçé? Yián añárar zindigi no bazi ókkol. Hotá, iín aijja honó hotá hoóde thaim no, baiththá thaim ze, añárar súre asé indilla, simiyan siken loi añára cúndor gorí asé, añára súre loi zaiyum, kanunor sáñte,